Zombie Apocalypse. Барлықтарыңа сәлем, достар. Сендермен бірге мен, қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода мен сендердің қойған сұрақтарыңа жауап беретін боламын. Алдында бір апталық қойған постқа бүгін мен жауап беремін. Ал ондай болса, достар, біз видеоны көпке созбай бастайық. Ең алдымен сендер менің арнама тіркеліп, лайк басып, қолмашаны басып кетеміз. Және де өздеріңнің кез келген комментарияларын жазып кетсеңдер болады. Ал ондай болса, кеттік. Бізде алғашқы сұрақты қойған қазақ ютубер. Так, бірінші сұрағы, сен туалетте отырғанда не істейсің? Білмеймін. Екінші, сенің видеоңда ең тупой комментария болды ма? Болса көрсетші. Иә, болды, жаңа қана оны оқып, оған ответ қайтардым. Үшінші, Brawl Stars-та сен ең мықты ойыншы болсаң не істеуші едің? Ештеңе жай ғана ойнап жүре берем. Төртінші, мен саған черепаха десем жыламайсың ба? Мен жылауық емеспін. Бесінші, сенде неше подписчик болған қалайсың? 1 миллион подписчик болған қалаймын. Тіпті одан көп. Келесі сұрақты қойған бізде Naruto KZ. Бірінші, YouTube-та кімдерді көресің дейді. YouTube-та мен көбінесе Marco деген каналды көремін. Ол каналда аниме жайлы түсіреді. Түрлі-түрлі анимелер түсіреді, бірақ оның арасында мен тек Сайтама каналын көремін. Так, екінші, ең алғашқы каналында қанша подписчик болды? Бұл менің ең алғашқы каналым. Тек аты 3 рет қана өзгерген. Үшінші, ютуберлермен конфликт болып көрдің бе дейді? Жоқ. Төртінші, маған сәлем жолда. Naruto KZ, жалынды сәлем. Бесінші, дами бер, рахмет. Алтыншы, Корея киноларын қарап көрдің бе? Қарасаң соларда атай аласың ба дейді? Я, қарап көрдім, біраз дорамалар. Қателеспесең, Хуаюги деген, және мектеп қызықтары, әмірші әйел деген дерді көргем. Келесі сұрақты қойған бізде Алмаз KZ. Бірінші, YouTube-тан басқа немен айналысасың? YouTube-тан басқа мен футболмен айналысамын және жұмыс жасаймын. Келесі сұрағы, өзіңе ұнайтын Brawl Stars түсіретін қазақ ютуберлері. Мен Brawl Stars түсіретін қазақ ютуберлерінің арасынан көбінесе Али Қазақты көремін, Али Қазақ маған ұнайды. Үшінші сұрағы, YouTube-тағы басты мақсатым дейді. YouTube-тағы басты мақсатым 1 миллион подписчикке жетіп, қазақ ютубын дамыту. Төртінші сұрағы, блог канал ашасың ба дейді? Ойда бар, бірақ қазір ашпаймын. Бесінші сұрағы, үйдегілер сенің чорт екенің біле ме? Білмейді дейді. Келесі сұрақты қойған бізде Мади KZ. Сенің атың кім дейді? Менің атым Бақтияр. Басың дәу ма? Дәу. Дәу ойнап айтам, достар. Сен Brawl Stars-қа донат жасап көрдің бе? Әрине жоқ. Сен Brawl Stars-та қай персонаж жақсы көресің? Барлық персонажды. Нұртілеуге сәлем жолдашы дейді. Нұртілеу, менің атымнан саған жалынды сәлем. Так, келесі сұрақты қойған бізде Мистер Сако дейді. Бірінші, атың кім? Оған жауап бердім. Екінші сұрағы, Brawl Stars ойынында қандай бравлердің скинін ұнатасың дейді. Аты қандай дейді? Міне, мынандай. Талисман Дэрил, Хорус Бо және Коварный Мортис. Және ең соңғы сұрағы, маған сәлем жолдаш дейді. Мистер Сако, саған жалынды сәлем. Келесі бізде Мега Плей. Бірінші, атың кім? Оған жауап бердім. Екінші, мақсатың қандай дейді? Қазақ ютубын дамыту. Үшінші, не үшін каналыңның аты Қазақ баласы? Жай маған Қазақ баласы деген атын ады. Төрт, қаяқта тұрасың дейді? Үйде тұрамын. Бес, ютубелермен кіммен жақсы араласасың дейді? Исабек кезетпен жақсы араласамын. Және ең соңғысы, сәлем жолдашы дейді. Жалынды сәлем саған, Мега Плей. Келесі сұрақты қойған бізде Гүлмира Тұрдықожа дейді. Бір, сізде қанша персонаж бар дейді? Менде 3 легадан басқасының барлығы бар. Екі, Гейл мен Нанидің қайсысы ұнайды дейді? Гейл мен Нанидің екеуі де ұнайды. Так, үшінші, Brawl Stars ең мықты ульта қай персонаждікі? Шерлидікі. Thank you.
En sonuncu sırağı Brawl Stars sizge kanca payız ınaydı? Mağam Brawl Stars 100 payız ınaydı. Tak, kelesi sırağı bizde cosplay koyup tep. Birinci top 3 sükti youtuberinide. Menin 3 sükti youtuberim Puzzle, jene Marco, en sonuncu şınayı futbol. Келес сұрағы Brawl Stars түретін топ 5 ютуберді ата дейді. Brawl Stars түретін топ 5 ютубер. Бірінші Али Қазақ, одан кейін Алмас KZ, одан кейін Исабек KZ, Dark D, Neron, Игроман. Бесе өйтме? Ну, походу, бесе өйтіп қазақтым. Және ең соңғысы сәлем жолдаш дейді. Cosplay жалынды сәлем. Келесі сұрақ тұрған бізде Мирлан Ажмуханов дейді. Алдағы уақытта контент видеолар бола ма дейді. Иә, алдағы уақытта контент видеолар болады. Келесі сұрақ тұрған бізде Даник 820 Оспанов дейді. Сен аккаунтыңды бересің бе? Неше кубок, неше бравлер дейді. Мен аккаунтымды бермеймін. Походу 16600 кубоктай бар, және 3 легадан басқасының бары бар. Келесі сұрақ тұрған бізде Ера Геймер. Бір маған пиар жасаш дейді. Кешір, бірақ пиар ақылы. Екі, сен видеоны неме монтаждайсың дейді. Кайн Мастер Промен монтаждаймын. Үш, маған сәлем жолдаш дейді. Ера Геймер, саған жалынды сәлем. Келесі сұрақ тұрған Асылбек Кейзет дейді. Бірінші атын кім? Маған жауап бердім. Екі, Brawl Stars ойнағаныңа қанша жыл болды дейді. Бір жылға жақындап қалды. Үш, қызың бар ма дейді. Қызым жоқ. Төрт, маған сәлем жолда дейді. Әділбек кезе жалынды сәлем. Келесі, Қазақ Гейминг. Бірінші, Brawl Stars-а ең жақсы көретін бравлерім дейді. Маған барлығы бірдей. Екінші, YouTube-қа не үшін келдім дейді. Жай еріп келдім. 3. Менің каналыма көз қарасын дейді. Сенің каналыңа көз қарасым өте жақсы. Әдемі канал. 4. Dark или Али дейді. Али. 5. Brawl Stars-тан басқа ойынды ойнайсың ба дейді. Я, ойнаймын. 6. Брат алға дамы бер дейді. От души. Келесі бізде тағы да Naruto KZ. Так. Біреу сені мақтағанда ұяласың ба дейді. Я, кішкене ұяламын. Так, үш Корея дорамаларын қарайсың ба? Или баяғыда қарадың ба? Ну, баяғыда қарадым, қазір де анда-санда қарайым. 4. Өскенде кім болғың келеді дейді? Әлі білмеймін. 5. Старкты кізіп топ. Иә, топ. Достар, осымен бізде сұрақ-жауап бітті, достар. Сұрақ-жауап бітті. Иә, көп сұрақ қойыпсыңдар, енді мен арасынан теріп-теріп алдым. Егер достар осының 2-ші бөлімін, 3-ші бөлімін көргілерің келсе, онда осы видеоға кем дегенде 100 лайк жинап тастаймыз. Ал ондай болса, сау-сау, достар!